Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta, bon bini i mi ke kòrda bo pa kompartí e oudio aki pa huntu nos por hiba e mensahe di Dios. Awe nos ta na 31 di yüli 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Kartanan di Kristu. Laga nos resa. O Señor Dios, nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo nòmber awor i pa semper i te den tur eternidat. Señor Hesus, papia ku nos awe meinta. Yuda nos pa nos bida por ta un karta ku e mundu por lesa Kristu Hesus den nos. Papia ku nos awe meinta, Señor, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Dos Korintionan, kapítulo tres, versíkulo tres. Siendo manifestá ku boso ta un karta di Kristu, e resultado di nos ministerio skirbí no ku ink, sino ku e spiritu di e Dios bibu, no riba tablanan di piedra, sino riba tablanan di kurason di hende. Kiko ta un karta bibu? Ken a skirbi e kartanan na kua Pablo ta referí i kon? Tumando e konteksto na kuenta, loke Pablo tabata ke mentá ku tin biaha, pero partikularmente ora duda lanta òf e obra di Kristu den e mundu ta wòrdu despresiá, nos ku ta yamá pa represent'é dilanti hende te na su binida ta su kartanan habrí, un testimonio bibu di su bondat i bèrdat, e mihó argumento pa òf kontra Kristu. Un karta bibu ta un mensahe na e mundu atraves di e testimonio di hendenan ku ta wòrdu yamá kristian. E iglesia ta de echo un karta, un sertifikado di Kristu, firmá i akreditá dor di dje, di kual e ta e outor rekonosé i esun ku a manda e karta. E iglesia ta e ekspreshon bibu di komunion ku Kristu kier tin ku hende. E kartanan aki diktá dor di Kristu no a wòrdu skirbí ku ink dor di hende òf método humano, pero ku e spiritu di Dios. Manera Hesus a apuntá na Nikodemo, e spiritu ta obra un trabou ketu den nos, un profundo transformashon, asimilando un nansementu nobo den Kristu Hesus. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Dos Korintionan sinku, versíkulo diesshete, P'esei, si un hende ta den Kristu, ta un kriatura nobo e ta, e kosnan bieu a pasa kaba, ata, tur kos a bira nobo. Tambe, e material riba kua e ta skirbi ta un material bibu, no riba tabla di piedra manera esnan di Moises, pero riba e kurason di karni. Lo tabata muchu mas lógiko Pa Pablo kompará e kurason di karni den kual e spiritu santu ta skirbi ku papel ku normalmente tabata wòrdu usá pa skirbi karta, pero e tabata ke mustra na e pakto nobo den kual, meskos ku Yeremías ta bisa Señor ta primintí den e buki di Yeremías 31 versíkulo 33, Lo mi pone mi lei den nan i lo mi skirbié riba nan kurason, i ami lo ta nan Dios i nan lo ta mi pueblo. Nos ta kartanan di Kristu, mensahenan di bida, di akshon ku ta papia mas poderoso ku palabra. Nos ta konsiente di esei tur ora? Nos ta konsiente di e enorme responsabilidat pa ta mensaheronan di e bèrdat kristian? Mi kerida dama i mi kerido kabayero, riba e dia di awe mi ta invitá bo pa renobá bo fe den Kristu. Pidiele pa yuda bo pa bo por ta digno di representá e honor haltu di ta un kristian redimí pa habitá e manshonnan selestial. Laga nos resa. Nos kerido i bon Dios, Yuda nos pa nos por duna un bon testimonio na otronan ku nos bida. Laga nos bida ta un karta di Kristu pa otronan por mira Kristu Hesus den nos. Skirbi bo lei di amor den nos kurason, nos ta pidi den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. No lubidá, bo ta un karta di Kristu, skirbí ku e spiritu di e Dios bibu. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.